Oi kanagade bulong ang no kasha kok sake nang joda joli no. Ehi, joli achukulo. Sari, tam kokba. Akon ang no te osung sano yaga thangke nang tamo ano pogwi de thang no. Tam kok sama kalaika na. Tam hinma kalaika. Hinmaya tamaya kokrok saitona kalaika. Atiya bulong nang bo shoy mano. Ani shak hamya ng mani ang busuk kosto mani tong ani helrok kisa mano hamya. Puru bota mongai thang no ang bo shia dini tong pano kana kri ingi thang mano. Tam koborda. Ang nono pogwi tong nani. Nengo sungsa te ano yakar kalangkai. Ang o dunia ni beskang o kobor ngi thang nai. Ati kokrok ta sarite. Aw bulong haipano kiru ang thui thang mani ulo nang bano pogwi de thang no abuno ang wana nang ba tamo ongno yang masingo malaya phano ayang masingo phano malai thunang bai. Akon saimano angbo haipano mohai kok ta sadi nang thui thang kai le angle kubino kobor jawai thangnai chuklo ang kathang tongsa nana mungsa angriya angkha asgati kokrok ta sadi mairok jakada mairok jawai bichirok jati Isa kablong bithi busaka mai busaka. o akon khai makulo nang bichirok sakasi dakti hamnani nini soriro Aw bulong nang ano ashuki kiar khayo ani kapal shi kaham nang haiborok no ani laibo manka. are tamni ker khaya tongnai nang basi thea sak tongoi thangnai ang nang sikari khai ang sabai tongnai ulo abono bichirok jadi Aw aboto